Nadèth, adishatz, se't pòdes presentar e presentar aqueste esveniment de qui's debanarà a la fin deu mes d'aost en Abat d'Azun. Tiò, e ben, adiu Sylvain, e prumèr, mercés plan d'èster vengut dinc ací, en Airòs, entà vier parlar, donques, d'aqueth hestau de qui's va desbanar se fin d'aost. Donques, que comença eth 30 d'aost, eth divés 30, eth dissabte tota era jornada e eth dimenge tota era jornada. Atau, donques, Trad'Azun, que d'ei era quatau edicion, que d'ei un hestau de dança, danças de pertot, danças de Bigòrra, danças de Gasconha, danças de, vertadièrament de pertot, e que d'ei un hestau de qui va de mes en mes gran. Qu'esperam que era quatau edicion e va respóner ad aqueth critèri, que gausarí díser. E voilà, qu'ei ua causa de qui d'ei estat voluda per duas personas, Monique Rousse e Robert Rousse, de qui son monde de longas ena dança tradicionau e qui un dia se son dits, e ben voilà, dab era nosta associacion que vam hèr un hestau. E voilà, e qu'an gausat e peth moment qu'an plan escaigut. Qu'ei un hestenau de qui ei a l'entorn de las musicas tradicionaus, mès en 2019 que va i auer ua plaça mès importanta entà la lenga nosta tanben. Atau, tiò, desempuish era annada passada, dejà era lenga qu'èra plan presenta, qu'èra presenta dab era canta, qu'avem hèt duas cantèras, qu'èra presenta tanben dab panèus, panèus de qui èra panèus d'indicacions, de qui èran apitats drin de pertot, en estanquet, en stands e tot açò, qu'èra plan, plan presenta. E augan qu'avem hornit ua causa, que voi hèr ua passejada condada en bilingüe sus eth vilatge d'Arrens. Arrens, qui d'ei quand même eth país de naishença de Miquèu de Camelat, qui a encòra era maison de Miquèu de Camelat, donques, que pensi que era lenga qu'a eth parat d'èster aciu e qu'ei important. Nadèth, que't perpausi d'espiar drin lo programa d'aquera quatau edicion. E ben tiò, lavetz eth programa que va èster, qu'i va aver mantuas causas, donques qu'i averà un concèrt, enfin, que voi hèr drin tot a trac atau, com me vie sus eth papèr. Donques, un concèrt eth dissabte vrèspe dab N'at sai pas. Après, eras cantèras, donques, coma èi dit, que n'i averà eth dissabte meidia, dissabte ser, dimenge meidia, qu'i a tanben salons de luteria, dab un hèish de monde de qui vien entà presentar eths instruments. Qu'i a tanben un quauquarren de navèth augan, ua deambulacion en tot eth parçan deth hestau dab la fanfara Lo Guit. E puish es bals, donques, eth divés a ser, que comença eth divés a ser a 9 oras, dab Barguenat e Balbrut, eth dissabte, Rivo la Couchie e Duo Bois, que son es orquèstres, eth dimenge a 3 oras, dab Beret Blu e Sasi Ardiac. Après, qu'i averà tanben, donques, animacions tota la jornada, donques, eth dissabte, tanben açò navèth, talhèr de pastisseria, on se va hèr era còca rasta. Eth dissabte a 4 oras, Dirty Concours de petanca. Eth dissabte a 17 oras, 5 oras de vrèspe, iniciacion au Peiroton de Bigòrra, açò que serà prepausat per Monique Rousse, donques, de qui's cueda dera associacion En Cadence. Donques, eth dimenge a 11 oras, balada, enfin, passejada condada en bilingüe, occitan-francés. Qu'i a tanben, pensi, es dus dias, era visita dera capèra de Pueilahun, de qui serà hèita per Michou, ua persona referéncia sus Arrens, era memòria d'Arrens, e puish tanben balada ludica a pè entre Arrens e Aucun, voilà. E tanben, navèth augan, demostracion de quilhas de nau, dab eth talhèr de, enfin, non sei quin se ditz entaras quilhas, d'Airós Arboç, en miei vilatge. Eths estagis, donques, dissabte e dimenge, estagis de 9 oras a meidia. Lavetz, eth dissabte, dança de Bigòrra dab Monique Rousse, canta dança dab Matèu Baudouin, vièla ron dab Romain Baudouin e briolon dab Alexandra Lacouchy, qu'i a tanben acordeon diatonic dab Anne Rivot. E dimenge, danças de Biarn dab Lionel Dubertrand, de qui non cau mès presentar, cant polifonic dab Jean-Francés Tisnèr e boha dab Adrien Villeneuve. E monde de qui coneishen tots aqueths intervenaires que podem plan véder qu'augan qu'i a ua grana plaça hèta aths artistes deth Biarn, e que tròbi que d'ei quauquarren hèra plan. Ua auta causa e un punt important tanben sus aqueth hestau, en per'mor qu'avem avut eth arrebat d'açò, que d'ei que tota era restauracion que d'ei hèita peths benevòles, qu'èm un cinquantenat de benevòles que hèm, donques, tota era cosina. Eths plats, donques, que son tots hèits a casa, dab productes deth parçan. Voilà. E tot çò qui d'ei legumatge que vie de tot eth parçan, eth pan que vie deth bolangièr d'Arrens, era carn tanben, e eth hormatge que vie tanben du, quin ei a díser, du òmi de qui hè hormatge sus eth còl deth Solòr. E après, vertadièrament, tot çò qui se hè, que d'ei tot, qu'ei pres tot a d'entorn e qu'ei tot hèt peths benevòles. Arren de congelat ni de qué que sia. Atau. E que sèi que eth an passat, dejà qu'avèvam hèt, qu'avèvam demandat aths estagiaires çò qui'n pensavan, e açò qu'èra tornat en prumèr. E monde qu'èran hèra contents d'açò. Atau. D'ua faiçon mès personau, tu qu'ès deu país, qu'èra important d'installar un hestenau a l'entorn de la cultura nosta, que mancava lhèu drin hens aqueste parçan, e qu'èi l'impression qu'aqueth hestenau Trad'Azur que pòrta justament a aqueste rendetz-pè l'estiu a l'entorn de la lenga e de la cultura. Qu'ei ua satisfaccion entà tu de véder aquò? Tiò, jo que'n soi hèra contenta. Bon, jo que soi tostemps estada cantaira, dançaira mès pòc, mès en per'mor que justament ací era dança n'èra pas tot a fèt, on qu'i avèva avut, qu'i a de longas, çò qui aperàvam les baladins, qu'i avèva avut justament en Arrens, e dilhèu n'ei pas un azard qu'aqueth hestau estèsse, e's passèsse en Arrens, qu'i avèva tanben es baladins de Sent Sabin, gavidats per un òmi, Orsempé, que crei que s'aperava, de qui èra ua personalitat, e tanben en Artalens. Voilà. Mès luenh encòra, pensi, en País Tòi, qu'avèvan apitat era dança deth Benhar, se'm soviei de plan. Mès vertat que era dança qu'èra, non s'hasièva pas tròp, que, acabat eths baladins, non s'hasièva pas. Era canta qu'ei tostemps demorada. E que tròbi que, justament, que d'ei ua renavida. Que d'ei ua renavida, d'ei aqueth hestau. E s'eras prumèras annadas e d'ei estat sonque a d'entorn dera dança, vertat que desempuish eth an passat, era lenga qu'ei arribada e era canta qu'ei arribada. Donques, aciu que pensi que qu'i a tot entà que's possi, entà qu'estèsse ua escajuda, que. Ua escajuda, e com en d'autes parçans, qu'ei vertat que quand pòdes hèr víver atau un hestau d'annadas en annadas, ben, qu'ei quand même ua escajuda terribla, que tròbi. Lo rendetz-ve qu'ei pres lo 30, 31 e 1èr de seteme de 2019, en Arrens. Lo mot de la fin, Adeta, sai pas se vòs díser quauquarren au monde tà balhar enveja. Oui, e ben, escotatz, jo que'vs disi quauquarren, que cau vier. Que cau vier, per'mor que vatz ena Vath d'Azur. Azur, de qui vie de azur. E qu'ei vertat que quand començatz de pujar ena còsta d'Arràs, e ben aciu qu'aprenetz, ah, atau, qu'ei vertadièrament ua beròia valea. N'ei pas era mia, mès quand même, jo que'vs dise qu'ei vertadièrament beròia, qu'avem avut ua escajuda terribla, 3 ans de seguida, 3 ans de só, e augan dab eth só de qui avem, que seré quand même de dòu d'èir era ploja ad aqueth moment. Que'vs disi rendetz-vos a 30, 31 e 1èr de seteme, e vertat que non vatz pas arregretar se vietz véder çò qui's passa per noste. Adishatz. Adiu, Nadette, merci.